Mwandwe'n ffugio ymyl y cwrt cosbi. Mae lle fan hyn gan Craig Williams. Hart sy'n dod allan ato fe. Williams heibio i Hart. Ergydion Ishel Bale yn rhydd. Mwandwe penderfynu lled iddi at Callum Roberts. Roberts yn erbyn Jake Phillips. Roberts. O, mae yna dacl hwyr y mae mae'n gic o'r smotyn i'r dre newydd. Mae'r Flint yn cwyno bod Phillips wedi cael y bel. Ond mae'n mynd i fod yn gic o'r smotyn i'r Robiniaid. Mae yna gerdyn melyn fan hyn hefyd. Nath Callum Roberts ddewis i amser yn ofalus. Phillips mewn ar dacl ac yn ôl Iwan Arwel, cic o'r smotyn fydd hi. Williams, y prif sgoriwr yn erbyn Rushton. A Williams yn sgorio reit yn y gornel! Y dre newydd ar y blaen. Deuddeg gôl i Aaron Williams yn yr uwch gynghrair. Y Robiniaid ar y blaen. Phillips i dafliad hir tuag at Michael Wilde. O, cerdyn coch i Michael Wilde am Ben Elin. Mae'n benderfyniad sy'n syfrdanu pobl o gwmpas Parc Latham. Michael Wilde am yr eildro y tymor hwn yn erbyn yr un gwrthwynebwyr yn gorfod gadael y ca. Yn wyllt gyda'i ben elyn ar Kieran Mills-Evans, mae Wilde bant, mae ei dîm e lawr i ddeg dyn ac ar ei hôl hi o gôl i ddim. Ymyl y cwrt cosbi, Walker! O! Gôl gampus i Jake Walker! Cynta o'r tymor! O, na chi gôl! Jake Walker yn pwyso am yn ôl ac ar ei droed dde bollten i gornel ucha'r rhwyd heibio i Rushton i ddyblu mantais y Robiniaid. Campus! Roberts, gwaith da amddiffynnol gan y Fflint mlaen at Mark Cadwaladr. Cadwaladr yn dal y bêl i fyny'n dda. O, mae Jake Phillips yn hedfan fanna. Cadwaladr yn parhau i fynd Jake Phillips ar lawr. Mae eisiau llyged ar Iwan Arwel yng nghefn i ben y prynhawn. Mae Bratley, Bratley, y bas ymlaen y Cadwaladr dim cam sefyll! A'r bel oddi ar y linell gan y dre newydd. Cyfle gorau'r ail hanner i'r Fflint.